Señor ta mi fortalesa. Feliz Sabat, rumana. Feliz Sabat, rumana. Amen. Tin ku bisa rumannan ku pa mi, ku mi famia ta un plaser ku nos por ta meimei di rumannan. I promé ku nos sigui, mi kier invitá rumannan ku nos por a bai den un palabra di oracion. Ami lo rudia i rumannan por tuma un posishon ku rumannan ke agradá rumannan su Dios. Nos ta resa. Nos amante Señor ku ta mura den alturanan di sielu, Tata, Señor su nòmber sea santifiká, bendisioná, glorifiká awor i pa tur eternidat. Tata, na e momentunan aki nos ta bini bou di guia di Señor su Santu Espíritu tambe den e dushi nòmber di Kristu Hesus, asina ku nos por pidi un pordon pa nos pikánan ku nos a kometé kontra Señor i tambe kontra nos próhimonan. Tata, nos ta pidi ku Señor su Santu Espíritu por tuma kontròl di nos mente i ku Señor su santu angelnan por ta presente asina ku nan por tene tur kos ku por destreá nos, Tata, for di e lugá aki. Keda huntu ku nos, Tata, segun ku nos ta bai den Señor su Palabra Santu, ta nos oracion huntu ku pordon di nos pikánan, den dushi nòmber di Kristu Hesus. Amèn. Mi rumannan, manera nos por lesa, stop kontakt ta mas kontakt. Ku otro palabra, lokual ku nos lo para ketu, lokual ku ami lo para ketu na dje awe ta ku e kern di e predikashi lo ta ora ku nos stop di ta den kontakto ku Kristu Hesus, nos lo duna mas kontakto na Satanas. Nos ta huntu? I ora ku nos stòp ku kontakto ku Satanas, outomátikamente bou di guia di e Santu Espíritu nos lo drenta un relashon mas íntimo ku Kristu Hesus. Nos ta huntu? Ta nifiká, rumannan, ta nifiká e mensahe lo ta un mensahe spesial pa hóbennan i tambe pa adultonan i tambe p'e adolesentenan di edat. Ku otro palabra, e lo ta pa tur hende, pero spesífikamente pa e hóbennan. Nos ta huntu? Mi rumannan sa ku nos sa ku Iglesia Adventista di Shete Dia a kuminsá ku hóbennan. Un ta bèrdat? Hermana White, djeshete aña. James White, 21. Un ta bèrdat? Asina tambe nos sa bon bon ku manera e reklamo ta bisa na televishon, esnan òf esun ku tin e hóbennan tin e futuro. Un ta bèrdat? I Dios a laga mira tambe den su Palabra ku Dios a kuminsá ku hóbennan i Dios lo terminá su trabou ku hóbennan i asta esnan ku ta sinti nan mes hóben di kurason. Nos ta huntu? Es desir, rumannan, nos ta mira ku Dios tin un trabou spesífiko pa Dios su pueblo. E ora ku nos mira rònt, nos ta mira ku hóbennan ta den problema. Hopi hóbennan no konosé nan entendidat mas komo Atventista di Shete Dia. Pero tambe mi tin ku bisa, rumannan, ku tin notisianan dushi ta bini dilanti. Ku tin hóbennan asta na Hulanda ta lanta i asina nan ke biba un bida pa Kristu Hesus. Tin hóbennan awor aki ta lanta i laga mira ku Hesus ta na kaminda i ta preparando otro hóbennan asina pa nan por bai duna e mensahe di e tres angelnan den konekshon ku lokual ku nos a skucha awe, e mensahe di salud. Nos ta huntu, rumannan? Ta nifiká ku Dios ke pa su pueblo komprondé algu. I e algu ku Dios ke pa su pueblo, pa e hóbennan komprondé, ora ku hóbennan ta duna hopi tempu, hopi aandag na diabel, ta nifiká ku bo relashon ku Kristu Hesus ta sero. Nos ta huntu? Den e bida kristian no tin e kos di mi ta un pia den òf un pia afó òf mi ta un pia huntu ku Satanas, mi ta un pia huntu ku Dios. Tur dos pia ta huntu ku Satanas. Ta nifiká e mensahe djawe ta un mensahe pa bo tuma un desishon ken bo ke sigui. Nos ta huntu rumannan? E manera kada diskurso mester ta ku na kabamentu hende mester tuma un desishon. Un ta eksistí hóbennan ku despues bo kaba skucha un mensahe bo no a tuma un desishon. I si bo no tuma e desishon pa Kristu, bo a tuma e desishon pa diabel. No tin middle ground. Un ta Ajax, Feyenoord, mi ta yuni nan dos, esun ku gana mi ta. No. Den e bataya entre Kristu i Satanas bo tin ku skohe. I asta ora bo keda sin skohe, bo a skohe tòg. Nos ta huntu? Semper lo bo skohe, pero e kos ta pa ken lo bo skohe. Esei ta importante, lo determiná bo destino eternamente. Rumannan sa, kristianismo no ta algu pa hasi wega kuné òf hunga kristian. Sea bo ta ku Kristu òf bo ta kontra Kristu. Nos ta huntu? Pero awe tin speransa pa nos kada unu. Ora ku nos ban den e bukinan di Josue, Josue kapítulo 25, kapítulo kuantu? Josue kapítulo 25. Nos a yega nan? Josué capítulo 25. Esun ku a ñe lanta para lesele pa mi. Josué capítulo 25. Amén. Hermana Sata Bel tabatin un bia un discurso, un predicador a bisa, Mateo capítulo 29, versículo 15, esun ku a ñe lanta para lesele. Un brother bula lanta ku ne sinta. Pasobra no ta existi e kos ei. Nos ta huntu? Ta nifiká ku nos tin ku konosé e Palabra di Dios. Nos ta huntu, rumannan? I tin hopi bia nos ta tende hendenan ta sita kos, bisa sierto kosnan ku no ta ni den e Palabra di Dios. Ya tòg? Ok, tur hende a yega Josué kapítulo 24, no ta bèrdat? Te último capítulo, no ta verdad? Ok, Josué capítulo 24, versículo 5. Ke ta bisa? I si ta desagradabel den boso bista pa sirbi Señor, skohe pa boso mes awe, no mañan ku Dios ke, awe kende boso ke sirbi. Nos ta huntu, rumannan? I ora ku nos bai den Hebreo, esei si tin, Hebreo kapítulo 4 versíkulo 7. Hebreonan kapítulo 4 versíkulo 7. Hebreonan 4 versíkulo 7. E ta bisa lo siguiente, nos tur a yega nanan? E lastu pida ta bisa, Awe, si boso tende su bos, no hasi boso kurason duru. No ta bèrdat? Rumannan sa ku tin kos, un kos ku ta straño ku hende por bini, skucha palabra di Dios, bini i sali bai manera nan a bini. E rumannan sa ku lamentablemente hopi pero hopi di e hóbennan i tambe adultonan no ta bai serio ku Kristu Hesus. Mirando den ki tempu nos ta bibando i tòg no ta bai serio ku Kristu Hesus. No ta tuma e religion, no ta tuma Kristu Hesus na serio. Mi rumannan sa hermano bai tin E ta bisa, God wil dat de jeugd serieus nadenkt over de voorbereiding. Over wat? De voorbereiding op zijn nobel werk, zodat ze geschikt zijn om te worden ingezet en om verantwoordelijkheid te dragen. God roept jonge mensen met een zuiver hart op om sterk en dapper, vastbesloten en heldhaftig te strijden in de worsteling die hen te wachten staat. Zo verheerlijkt zij God en zijn de mensheid tot zegen. Kiko Dios ke pa su pueblo? Dios ke esaki pa su pueblo, pero hopi di e hóbennan no ta preparando, no ta hasi e preparashon nesesario pa asina ku Dios por bendishoná nan grandemente. Nos ta huntu, rumannan? I no hóbennan so. Adultonan tambe, ansianonan tambe, ku no ta preparando nan mes bou di guia di e Santu Espíritu pa Dios por usa nan den su servisio. Nos ta huntu, rumannan? E ta sigui bisa, Jonge Sabbatvierders, tin jonge Sabbatvierders aki den? Òf nos a bin iglesia djis pa bin iglesia? Jonge Sabbatvierders worden aan hun plezier overgegeven. Ik zag dat nog niet één van de 20 jongelui weten wat geloofservaring is. Dat is heftig. Ker decir, Dios ta bisa kinanan ku no ku ni un den 20. E ta bisa, ora bon ke ta bisa? E ta bisa, niet één van de 20. Ke sier ku bo tin shen, kuantu bo tin? Ku kisas. Ora bon ke ta bisa, niet één in de 20. Si bo tin, si bo tin shen hoben, ani sinku. Ani sinku, pasobra e ta bisa bo, niet één, niet één van de 20. Ke sier ta less dan 1%. Nos ta huntu? Anto ora ku Dios bisa esei, e ta bèrdat. Si nos lesa li e bèrdat, mi ruman, bo ta bisa sinku, e e, shen sinku. Pero e ta bisa ani. Nos ta sigui. E ta bisa, Mij werd getoond dat de jeugd op een hoger niveau moet gaan staan en de raad en het advies van het woord van God als hun gids moeten aannemen. Er ligt een serieuze verantwoordelijkheid bij de jeugd die te licht worden opgevat. Die te wat? Ke decir, Dios tin responsabilidatnan ku Dios ke pa e hóbennan tin, pero e hóbennan no ta mira e nesesidat pa bai serio ku kosnan di Dios. Anto rumannan sa kiko? Lamentablemente nos ta mira ku hóbennan ora ku nan ta den nan flor, den nan madures, den nan forsa, nan ta duna diabel. Duna diabel tur nan forsa. Anto ora ku nan gasta, nan ke bin serka Dios. Anto Dios ta amor. Paso Dios ta aseptá nan ainda si nan ta sinsero. Pero kuantu, si nos ta sinsero, kuantu kos un hóben por hasi ku un adulto òf un ansiano awor aki na e momentunan aki no por hasi? Si un ansiano sali ku un hóben bai parti folder, bai parti tratado, kuas di nan ta trata ta bai na e kasnan mas lié? E hóben. No ta bèrdat? Ta e hóben. Pero ora ku e hóben kabi gasta su mes, bai pachanga, bai diskotèk, no ta bèrdat? Anto tin hóben Adventista di shete dia ta bai djabièrnè bai diskotek. Anto bini, si nan bini iglesia, bin drumi den iglesia. Si nan bini den iglesia. No ta bèrdat? Laga nos ta sinsero ku otro. Anto hóbennan, nos a sa kiko tambe ta tristu ku mucha hòmbernan, damitanan ku ta atventista di shete dia skucha bon i tuma na kuenta ku tin otro hóbennan eifonan ku no ta atventista di shete dia. Rumannan sa kinan ta bisa mi? Den kombersashon ku un di nan un bia el a benta tal nòmber, ni kono kon bo konosé e persona ei? El a bisa mi, E mucha muhénan ku ta supuestamente den iglesia ta mas fásil pa bai kama kuné dia pa dia. Hóbennan, boso ta skuchando kiko ta pasando? Ker desir, bini iglesia, sinta, hunga, no hasi e kos, pasobra Dios sa, anto diabel sa bon bon. Tin di nan diabel tin nan manera na liña, bai hasi bo kos numa, bai hunga bo wega. Pero kòrda si, seka ken bo tin ku bini despues di tur e koi, ba kanta nechi, ba hasi kiko, ba prediká, ba hasi tur e kosnan, pero kòrda ora bo kaba, tambe ta bo doño. Nos ta huntu, rumannan? Quiere decir, nos por bini iglesia bin un comedia. Pero Dios sa tur cos. Anto esaki un ta un predikashi di kondenashon, pero edukashon. Nos ta huntu pa nos eduka, pa nos ta eduká for di e palabra di Dios. Pasobra e palabra di Dios al final, ta e palabra di Dios lo disidí. Nos ta huntu kual ta Kristu Hesus. P'esei, hóbennan, ku nos bai den e bukinan di Timoteo, un Timoteo kuater, un Timoteo kuater versíkulo diesdos. Ora ku hóbennan, komo hóbennan, nos ke biba pa Kristu Hesus, ora nos ke biba pa Kristu Hesus, hóbennan, E palabra Pablo ta konsehá bo, no laga, versíkulo diesdos, no laga ningun hende menospresiá bo hubentut. Nos a mira? Ke ta bisa? No laga ningun hende menospresiá bo hubentut. Hmm. Ma mas bien den palabra. Kondukta, amor, fe i puresa demostrá bo mes di ta un ehèmpel pa esnan ku ta pa esnan ku ta pa esnan ku ta Amèn. Kier desir, hóbennan, hóbennan. Rumannan sa ku ora ku nos bini iglesia, nos mester ta serio ku lokual ku nos ta bin hasi. No ta bèrdat? Dios bendishoná su palabra. Als de jeugd de Bijbel bestudeert als zij hun omstuimige verlangens tot rust brengen en naar de stem van hun Schepper en Verlosser luisteren, dan hebben ze niet alleen vrede met God, maar zijn ze ook edeler en verhevener jonge vrienden. Jonge vrienden, het is in jullie eeuwig belang de lessen uit het woord van God ter harte te nemen, want die zijn voor jullie van onschatbare waarde. Niet alleen nu, in de tegenwoordige tijd, tegenwoordige tijd, no, sino den eternidad. Es desir, ora ku nos ta bini iglesia, nos mester for na kas, nos mester ta prepará ku nos ta bin enkontrá e Rei di reinan. I nos sa bon bon ku si Willem Alexander i Koning Maxima invitá bo pa bin su kas, kiko tin? Rumannan sa ku bo wòrdu invitá, kiko tin? Tin gedragsregels. Bo por yega hasi kiko ta den nan kas. Un ta bèrdat? Un ta bèrdat, rumannan? Un ta retorische vraag. Un ta bèrdat? Nos por duna antwoord. Un ta bèrdat? Nos no por bai nan kas i hasi manera nos ta kere ku nos ta hasi na kas. Hmm. Tin voorschriften ku nos ta bisti ora ku nos ta bini serka nan. Un ta bèrdat? Sigur ku si ta bèrdat. Ki desir ta papia ora ku bo haña beurt. Bo imaginá bo e kos ei? Bo bisa ya pero ta anto hopi di nos lo ta gewillig pa wòrdu invitá anke bo sinta sin papia nada. Nos ta bin kas di Dios sinta papia henter servisio. Anto ken ta dirigí e kombersashon? Diabel. Nos ta huntu? Diabel ta dirigí. Kier disi, ruman, den kada un forma, sea bo ta duna Hesus lokual ku Hesus meresé, sea bo ta stablesé bo kontakto bou di guia di e Santu Espíritu ku Hesus mas íntimo òf bo ta hasiel pa Satanas. Mas no tin. Sea bo ta ku Hesus òf. bo ta ku diabel. Stòp kontakt ku Kristu ta mas kontakt ku Satanas. Stòp kontakt ku Satanas ta mas kontakto ku Hesus lo bo tin. Anto esei ta e mes waardevolle kontakt ku un hende por tin ku ta ku Dios. I ripará bon, e kontakto ei ta kuminsá for di meinta, tur dia di nobo, i anochi tambe ora esei, tur dia di nobo. Nos ta huntu rumannan, pero kuantu hende ta lanta meinta sin gradisí Dios? Promé kos ku nan ta kue ta nan telefòn pa wak ken a manda bericht. No ta bèrdat? Esnan ku tin mas ku tin mas plaka ta lanta pa wak konta ku e aandelennan, ku e kursonan, sin yama Dios danki. Kuantu di e hóbennan den kas di atventista, lantá den kas di atventista shete dia, ta sali bai skol sin yama Dios danki, sin òchterwijding, sin a dediká nan bida na Kristu. Pero danki na Dios pa e mamanan i e tatanan ku ta bari pa nan rudia, hasi orashon pa nan yunan, ku outo no ta dal bo mata ora ku e mester a mata bo. Nos ta huntu? Ku Dios ta permití su angelnan kuida bo pa motibu di orashon di bo mayornan. So nos ta yega skol, nos ta yega mi nos tin ku bai, hasi manera ta tur kos ta komun. Mi dia ta ta geweldig awe. Sin sa ku e momento bo mester tabata morto. Anto rumannan esaki ta bon di Dios ku ora bo bini na Kristu bou di guia di e Santu Espiritu e ta laga bo mira tur e bianan ku bo mester ta ta morto. Pero Dios a skapa bo. Nos ta huntu rumannan. Dor di simpel un orashon ku a yega shelu di e mama òf di e tata ku meinta trempan a lanta hasi orashon pa bo. Pa bo dia por bai bon. Anto nos ta kere, fantastis, mi dia bai komun. Hmm. Het is een verontrustend feit dat het voornamelijk de liefde voor de wereld is die de gedachten van de jeugd bezighoudt. Yora ku nos wak, ta un bèrdat sólido. Kuantu di nos for, anto esaki ta plural, pa tur hende, kuantu di nos for di sabat siman pasá tabata alehá pa e sabat yega pa kaba? Nos tur dia nos tabata pensa preparando pa e sabat di awe. Nos tin trabou, nos sa. Pero hasta den nos trabounan nos por inkluí Kristu Hesus. Nos ta huntu? E ta sigui bisa, Zij houden zeer beslist van de wereld. Anto, e zeer beslist, no kuenti, ami no, Hesus konosé bo. I si Hesus ta e waarachtige getuige, si Hesus bisa ku hóbennan stima mundu, ta pasobra nan stima mundu. Nos ta huntu? Kuantu di nos, anke nos bira kristian, nos no ta kambia nos manera di kome, nos no ke kambia nos manera di bisti, pasobra ami ta haña, skucha bon, ami ta haña ku no tin nada malu den e kos ei. Hmm. Ami ta haña ku no tin nada malu den e kos ei. Anto e ami ta meskos ku Satanas ta bisa, ami lo subi ariba, ami lo hasi e kos ei, ami no ta mira nada malu den e kos. Ta p'esei e ami ke keda siele. Nos ta huntu? Ta nifiká ora ku Dios bisa algu den su Palabra i e ami bisa, ok, ami no ta mira e asina, ami ta keda hasi e otro, pasobra abo a bira mas ku Dios den bo propio bista. Rumannan sa ku asta den nederigheid, hendenan ku ta hunga humilde, tin orgu, hopi bia nan ta orguyoso. Bo por ta humilde pero tòg orguyoso. Pasobra den e kos ku Dios ta bisa bo no hasi, abo ta mustra Dios ku bo ta hasié. Dikon? Pasobra abo no ta mira nada malu den dje. Mi sa ku e palabra di Dios ta bisa, pero mi ta kere ku Dios ta, anto Dios ta bisa, mi ta kere ku Dios ta haña ku e dje erg. Esei awor bo ta pensa pa Dios. Dios ta un palabra i ta papia, ruman. Bo no por sirbi dos maestro. Anto nos kurpa mes, skucha bon ruman, nos kurpa mes ta laga nos mira ku bo no por hasi dos kos pareu. Nunka bo a purba di kome ora di guli hala rosea. Purb'é. Bo ta kome, pero ora bo tin ku guli hala rosea. Bon por. Bon por. No ta eksistí. Bo tin ku tuma tempu pa bo guli kaba pa bo sigui ala rosea. Nos ta huntu? E ta meskos ku e palabra di Dios. Ora bo bai kas purbié, bo purba moda di guli skupi awor aki, anto keda ala rosea. En ta bai. Nos ta huntu? Rumannan, Hesus ke kom nos aandacht, nos servisio kompletu. Dikon? Paso Hesus a duna tur kos pa nos. Hasta el a muri pa nos. No ta bèrdat? Nos ta sigui. E ta bisa nos tambe, En juist om deze reden is er voor de liefde van God geen plaats meer in hun hart. Nos a mira? Pasobra nan stima mundu asina tantu. Nan stima. Rumannan sa kon e mundu ta pará pa kosnan, kosnan di Dios, tòg? No, kos di diablo, no ta bèrdat? Ta nifiká ku nan stima e kosnan di mundu mas esnan kosnan di diabel mas ku e kosnan ku ta di Dios. I rumannan sa, rumannan sa kiko ta masha masha importante mes ora ku nos ta bini iglesia. Ta masha masha importante mes pa nos por konsagrá nos mes tur dia di nobo atrobe. Nunka rumannan a ripará nos por bini iglesia. Nos por bini iglesia. Sinta den iglesia. Pega soño bai. Nos ta huntu? Nos por bini iglesia, sinta den iglesia, pega soño bai. Anto wak un kos aki. Si rumannan paga tinu riba hendenan ku bini iglesia, sinta den iglesia, drumi, ora ku e predikador òf e pastor bisa amèn, el a bula lanta. Komportá. Sin yun hende lant'é. Sin yun hende lant'é. Ta kosnan tristu, ruman. Anto e persona ei no haña nada dje sermon. Nada. El a tende por dice cuando comienza a después kla, cosa kaba, luz a paga. No ta berdad? Ta manera diabel mes ta shake mi hey bra, ko a kaba? Lanta numa bo. Kanta bo lasto kantika, sali bai, pare socialize un tiki i bai kas numa. Mira casa predicar está bom, ouve que tá bai, ah, ouve que tá bai, tá bom sim, tá bom. Tá bom sim, tá bom. Oh, wat kan ik zeggen om hen te bewegen zich los te maken uit de greep van zijn bedrog? Hij is een bekwaam bedrieger die hen naar de ondergang lokt. Luister naar de instructie van het geïnspireerde boek van God, de Bijbel. Ik zag dat Satan het verstand van de jeugd had verblind, zodat zij de waarheden van Gods woord niet konden begrijpen. Anto esei ta nifiká e ora ku nos ta bin iglesia sin ta tende palabra di Dios bai kas mesun kos, sin komprondé lokual ku nos ta tendiendo. Ta kosnan serio, rumannan. Ta kosnan hopi serio. Ora ku nos wak bon, ku nos bai den e buki di Proverbionan, Proverbio kapítulo dieseis, Proverbio kapítulo dieseis, nos ta yega enanan? Proverbio kapítulo dieseis. Esaki tambe ta eksistí. Proverbionan kapítulo dieseis, versíkulo bintisinku ta bisa lo siguiente, Tin un kaminda ku ta parse bon den bista di hende, ma su fin ta e kaminda di morto. Nos ta huntu, rumannan? Ker disi, nos por pensa di nos mes, ok, e, e palabra di Dios ta bisa esaki, pero ami ta kis esaki. E kaminda ku ora ku nos desviá for di e palabra di Dios, e kaminda ku nos ta kis ta kaminda di morto. Nos ta huntu? E palabra di Dios ta bisa nan, bisa na nos ku e no tin plaser den ningun hende su morto. Mas bien ku e pekador por arepentí di su kaminda i biba. Nos ta huntu? Kese Dios ta hiba gusto den un hende ku ku mata. No, no, no. Dios ta den koe. Dios ta den koe di salba bida di hende. Ta p'esei Hesus a bini i duna su bida pa nos. No ta bèrdat? Ta p'esei el a resusitá pa nos. P'esei el a bai shelu pa nos. El a kuminsá ku su trabou komo e e e e mediador den e santuario pa nos, komo e sumo saserdote pa nos. Nos ta huntu? Pero lo yega un dia ku e fin lo yega. I ta p'esei Dios ke pa su pueblo wòrdu prepará bou di guia di e Santu Espíritu, pa ora ku e tempu ei yega, rumannan, bo ta prepará. Sea bo ta morto òf bibu, ora ku bo tende e bos di Kristu Hesus lo bo rekonsihá den dje. Esei ta nifiká ku mortonan ta skucha. Pero mortonan ta skucha na e bos di Kristu Hesus i nan ta wòrdu lantá. Amèn? Satan weet heel goed, skucha bo rumannan, dat iedereen die hij ervan kan overtuigen om zijn gebedsleven en de studie van de Bijbel te verwaarlozen, het slachtoffer van zijn aanvallen zal worden. Staat het hier, ta pará kinan misschien of ta pará zal worden? Zal worden ta nifiká 100%. Un di ku e ta skapamentu pa bo. E sa si bo neglishá hasimentu di orashon, studiamentu di e Palabra, bo ta den gran problema. Satanas sa esei. Anto ke ta puru modo di prevení? Hinka yen kos den bo programa. Ha? Tiene nan, edat grandi, hóbennan, ta sinta sniki. Gamen. Pes den iglesia di Dios. Gamen. Awor ki el a hasi mas fácil pa nan. El a buta riba telefòn. Nan ta sniki. Tres, tres. Laatste mi ta, mi ta kore di auto. Tres hóben ta kana bani otro. Tres hóben bani otro. Tur tres riba nan telefòn. Ki bosan ta shòk? Keda bosan kas. Pero no, mi ta bai seka mi bro. Mi ta bai seka mi bro, pero bo, bo ku bro tur dos asina ki den e spelletje. Nos ta huntu rumannan. Nos ta perdiendo tempu. Lokual, lokal di nos sinta bini komo hóbennan huntu, studia e palabra di Dios. No ta bèrdat? E hermana bisa woi, pa otro siman, página 61. Les'é, studi'é, bini, kompartí ku otro. Asina pa otronan krese. Enton rumannan si kita ki dushi, ora ku kada hende hasi esei, e Spiritu Santu ta revelá algu na bo, e Spiritu Santu ta regalá algu na e otro, e Spiritu Santu ta revelá algu na e otro. Ora nan bini, tur ta haña, aha, mi ta haña mi parti. Nos ta huntu, nos tur ta krese huntu. Dios ta duna nunka tur un hende so tur kos. Su pechu por hisa. Nos ta huntu? Hmm. Pero nos kada un studia, nos ta mira ku Dios ta yuda nos grandemente. I tin hoben ta bisa, Ami tin ku dibertí. Ami ta hoben. Eh? Mi tin ku dibertí, mi tin ku sali, mi tin ku hasi nechi, mi tin ku hasi kiko, mi tin ku hasi tur e konai. Un ta bèrdat? Pasobra mi ta hoben. Anto tin bianan ta bisa bo, Amo ta un bia bo ta hoben. Bo tin ku disfrutá di bida. Hmm. Laga nos ban den Beibel den Eklesiastes nan. Capítulo 11. Eclesiastes capítulo 11. Wak e ta bisa na nos. E ta bisa, Solomon ta bisa, rekonsihá, versíkulo 9, rekonsihá hóben durante di bo hubentut. I laga bo kurason tin plaser durante di e dianan di bo adolesensia. No ta bèrdat? Bo a madurá un tiki mas. E ta sigui bisa, I sigui e kamindanan di bo kurason i e deseonan di bo wowo. Ha, bo mira aki, Salomon mas riku ta duna mi e advis aki. Tremendo! Un ta bira pero e kaba ainda. E ta sigui bisa. E ta bisa, Ma sabi si ku Dios lo husga bo pa tur e kosnan aki. Nos ta huntu rumannan? Kere disir e ta bin hinkele den balansa atrobe. Hopi hoben den, na, ami ta hasi lokual ku mi kier. Ken bo ta pa bisa mi nada? Ami lokual ku mi ke esei mi ta hasi. Pero sabi. Anto tin podise por sali bisa ki ah brother Koffie bisa koi pero niki ami ta eens ke koi kensi. Ami ta hasi lokual ku mi ke. Bo por, pasobra esei Salomon ta bisa bo. Pero, e ta bisa bo, pero, sabi si ku Dios lo husga bo pa tur e kosnan ku bo a hasi. Anto esei mester bota bo hala hentrem. Kiik! Tur rato, Dios lo husga mi? Sigur, sigur. Dikon? Pasobra nos bira blachi bai na kapítulo diesdos, Eklesiastes kapítulo 12, e ta bisa nos den versíkulo 13, E konklushon di tur loke a wòrdu tendí ta teme Dios i warda su mandamentunan, pasobra esaki ta aplikabel na kada persona. Pasobra Dios lo trese tur echo na huisio. Tur kos ku ta skondí, sea bon òf malu. Ruman, e palabra ei so mester bo ta bo tembla. Nos ta huntu? Bo ta bo na un manera ku bo bisa, no, mi ta, awe mi ta hasi mi bida rekto ku Dios. Kuantu hende gusta pa otro hende sa nan business? Laat mi mira e mannan. Kuantu hende gusta aki den pa otro hende sa bo business? Bo kosnan skondí ku bo hasi. Laat mi mira e mannan. Kuantu di nos ke pa tur hende mira públikamente pasa awor aki riba show kiko tin, hm? Kiko bo hasi den bo bida? Rumannan ke esei? Ami sigur ku no. Ami sigur ku no. I mi ta kere hopi un ku mi tambe no ke esei. Un ta bèrdat? Òf nos ke esei? Rumannan sa ora ku nos komprondé lokual ku e Palabra di Dios ta splika na nos, ora ku ke Palabra di Dios ta splika na nos? Ku tur hende lo bini den huisio, no ta bèrdat? Anto Dios lo kuminsá na su kas promé. Ta nifiká, ora ku si nos alkansá sielu, den Kristu Hesus ta posibel pa alkansá sielu. Bou di e guia di e Spiritu Santu ta posibel pa alkansá sielu. Ta nifiká, ora ku bo wak den iglesia na refugio, ku hermana X no t'ei, bròder Y tampoko no t'ei, kiko bo ta bisa? E bròder ta ferviente, e hermana ta ferviente, pero en t'ei, kiko lo bo bisa? No, bo sa ku Dios ta hustu. Dios ta hustu? Pero kiko ta e kos ku ta molestiá bo konsenshi? Pero, bròder, ei tabata bròder. Un ta bèrdat? Anto Dios ta permití bo wak dikon e no t'ei. I si ora nos ta kere nos ta kristian, nos tin dòbel bida. Ruman, repentí for dje kos ei. Pasobra si bo no hasié, Dios ta un Dios di amor, e ta permití bo piká sali riba dak. Si bo no repentí ainda, ta nifiká perdishon. Nos ta huntu, rumannan? Anto Dios ta serio den e kos ei. Un di kuenta e spanta hende, no ta bai pa spanta, pero ta bai pa eduká hende, asina bo tin informashon ku bo por tuma un desishon ku ta basá riba e Palabra di Dios. No palabra di hende. Ani pastor, ani ansiano ku bisa bo un kos kontrali di e palabra di Dios, hasi orashon p'e. Pero no bai su tras. Dikon? Pasobra nos tin ku bai tras di e palabra di Kristu Hesus, pasobra ta Kristu a muri pa bo. Laga nos manda den Salmo 119. Salmo kuantu? Salmo kuantu, rumannan? Amen. Salmo 119. Nos a yega nan? Salmo 119. I nos lo kuminsá lesa na versíkulo 9. E pregunta ta wòrdu lansá, Kon un hóben, N tende blachinan ta zona ainda, ma ne muzik den mi orea, nos ta wòrdu ratu te ora ku nos tur yega nan. Nos tur a yega nan? Salmo 119, nos ta kuminsá lesa na versíkulo 9. E ta bisa nos, Kon un hóben por tene su kaminda puru? Anto puru ta nifiká un tin kuenti a a a a sèks promé ku matrimonio. Nos ta huntu? Un tin kuenti gemeenschap promé ku matrimonio. Un tin kuenti mi ta bai manera un un bia den estudio bíbliko un hóben a lanta e di ku mi si pero ku bo tin kumpra un outo bo tin ku tèst e outo no. Ta bèrdat bo tin ku tèst e outo wak ku e ta kore pasobra ku bo kumpr'é dirèkt anto e resultá lokual ku bo a kere. Ta p'esei e palabra di Dios ta bisa na nos tuma tempu pa konosé un hende. Anto hopi bia den e pida ei di tenemento i bida puru no ta wòrdu hasí. Pasobra e hormonnan a kuminsá kuri den e kurpa hasi en kos straño. No ta bèrdat? Anto hóbennan tin ora nan tin e kos nan bisa no nos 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 ta nos ta nada dje kon ai bròder Koffie nos ta tene un sunchi so nos un sunchi so. Nos ban serio. Kuenti sunchi, ni kuenti tene man, ni kuenti nada dje kos ei. No hasi manera ta kos straño kofi ta papia. Pasobra ora bo stima un hende, ora bo gusta un hende, ora bo ta lokamente, mi bisa lokamente, pasobra bo a pèrdè memoria, lokamente enamorá, ora bo tene su man, nada no ta sosodé. Nada. Ora bo sunchi, nada no ta sosodé. Nada. Ruman, tantu pa hende hòmber komo hende muhé, e promé sunchi, tur kos ta kambia den bo kurpa. A veces Dios sa, Dios a traha nos, Dios ta bisa warda na matrimonio. Pasobra Dios sa ku ora bo kuminsá ku e sunche, bon por wanta e koi. Anke kon sabí bo ta? Ora lus paga bo a lubidá tur kos ku mama ku tata tur hende splika bo. Despues bo ta bisa esta baina no, sí, bèrdat, esta baina. Anto laga mi bisa rumannan kos. Si nan ta bisa bosan ta ta ouderwets. Ora ku e problema bin, ouderwets of no ouderwets, tur a keda men ko, men ko, men manera el a keda bin. Ouderwets of no, el a keda bin men manera, no ta bèrdat? El a keda bin mesun manera. Dus laga nos aseptá lokual ku e Palabra di Dios ta bisa. Biba konforme di e Palabra di Dios. I hóbennan, esnan ku tin ku ke pareha, buska pareha manera Dios a bisa. No bai riba bo mes pa hasi kos riba bo mes, pasobra bo awendia, skucha bon ruman, e hóbennan tin muchu mas problema ku e hóbennan di ántes. Mas sa dikon? Paso ken a bisa bo, skucha bon, ken a bisa bo ku esun ku bo ta bai buska ei ta ril ril ten? Umm. Saka bo som. Paso tin tabata ta hende hòmber a bira muhé. Awor e úniko manera ku bo por hasié safe ta hasié e manera ku Dios a bisa. Nos ta huntu rumannan? Dikon? Paso Dios ta esun ku lo yuda bo skohe, no bo mes ta skohe pa bo mes. Nos ta huntu? Anto ei nos tin un problema grandi, paso nos ke skohe pa nos mes. Manan ta kosnan serio, ta kosnan ku ta pasando den mundu. Nos por sera wowo, pero esei ta e bèrdat. Nos por keda así misa, no, e muchanan ta kos pa nan tende ainda. Nan ta kos na skol si nan a tende mas ku bo sa ku lokual ku nan a tende. Nos ta un rumannan? Hmm. Nos ta sigui. E ta bisa, Velen bestuderen het woord van God niet en richten zich evenmin naar de ernstige waarheden die daarin staan. En deze duidelijke waarheden zullen zich in het oordeel tegen hen keren en hen veroordelen. Huh. Ainda tin speransa. Ik voel me ernstig verontrust als ik overal de lichtzinnigheid zie van jonge mannen en vrouwen die belijden de waarheid te geloven. God schijnt niet in hun gedachten voor te komen. Hun denken is gevuld met onzin. Ja, u leest het goed. Onzin. Hun conversatie bestaat slechts uit lege, nietszeggende praat. Eh, Dios, Dios, Dios conoce bosnan, ami n'conoce. Un ta berdad? Dios conoce hende. Un ta berdad? Locual si cu mi ta kere cu locual cu Dios a, a, a inspira Hermana White pa medio di su Spiritu Santo, esaki ta berdad. Esey mi sa. Un ta berdad? Mi n'conoce Yuena su situacion, pero un cos si mi sa, cu ora cu nos lesa esaki y cu nos ta keda serio cu Dios, nos lo mira nos mes, nos lo bisa, a yega tempo ruman pa mi ta serio cu Dios. E ta bisa, Ik smeek jullie wijs te zijn en te bedenken wat de gevolgen van een omstuimige leven zonder leiding van de Geest van God zullen zijn. Misleid uzelf niet. God laat niet met zich spotten. Want wat de mens zaait, zal hij ook oosten. Want wie in zijn eigen vlees zaait, zal uit het vlees verderf oosten. Maar wie in de geest zaait, zal uit de geest het eeuwige leven oosten. Is dat niet wat God wil voor ons? Jazeker! Pero kiko ta es kos ku nos ta hasi? Nos tin ku skohe pa biba manera Dios ke i no manera nos ke. Pasobra kada be ku nos deskonektá e kontakto ku Kristu ta mas kontakto ku diabel. I kada be ku nos deskonektá e kontakto ku Satanas ta mas kontakto íntimo ku Kristu Hesus. Nos ta sigui. Hmm. Have mercy. Zij vinden vertier in de wereld en genieten van de dingen van de wereld. En de Vader en de genadegaven van zijn geest zijn hun vreemd. Rumannan sa tabata tin tempu no ku hóbennan, un ta bèrdat, por a splika e e e 2300 avonden en 's morgens, 2300 añanan, un ta bèrdat? Anochi i dianan. Awor aki, awor aki, hopi di nos hóbennan, si nos no tene kidou ora ku nos ta papia ku otro hendenan, ta bisa bo, si, ik ben christen. Ja, ja, ik ben ook christen. Wat geloven, waar geloven jullie in? Ja, ja, we geloven in Jezus. Ja, maar ik geloof dat ook. Wat, wat? Ja, we vieren de Sabbat. Oh, Sabbat, oké. Okay. Uh, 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 wij doen dat ook. Wat is anders? Pasobra no ta nos so ta sirbi ta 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 bai iglesia riba sabat. Tin mas iglesia ta bai riba sabat. Nos ta sa esei? Tin mai 454 iglesia ta bai riba sabat. Ta firi ta sa. Kiko ta e kos? Nos a mira, pero ku nos sinta ku nan, studia ku nan, splika nan e heiligdom leer, anto nos ta mira e diferensia. Nos ta huntu rumannan? Nos lo mira e diferensia, pero kon nos por bai splika si nos mes no sa? Ta lokual ku nos a bin iglesia, bin sinta un ratu, tende, bai kas, para, huh? Get together, get together. Hmm. I rumannan, Tin un kos ku nos tin ku komprondé hopi bon. Meskos ku Hesus, den tempu di Hesus, nos ta kere den tempu di Hesus tabata tin hende ta bini sigui Hesus pa e pan ku e piskanan? Nos ta kere? Nos ta kere? Nos ta kere den e tempu ku nos ta bibando awor aki tin hende ta bini sigui Hesus pa pan ku piská? Sigur ku sí. Anto esei ta nifiká ki benefisio mi por haña for dje iglesia. Ku kiko iglesia por yuda mi kuné? Pero ora ku e palabra kuminsá wòrdu prediká, ora ku manera Hesus a kuminsá prediká e palabra, kiko nan a bisa? E e e e e e teaching aki ta muchu duru, ken por tene? I kiko nan a hasi? Un pa un nan a bai for di Hesus i nan no a sigui Hesus mas. Nos ta huntu, rumannan? E kos ta mas serio. Ruman ta kere lokual ku Hesus a hasi ta djis un ko un performance? No, e kos ku Hesus a hasi ta un kos serio. Ta p'esei Hesus ke pa nos tambe tuma e kosnan na serio. Pasobra salbacion ta un kos serio, rumannan. E ta sigui bisa nos, God wordt onteerd door lichtzinnigheid en de mode. Para ketu, einan ta dispidí masha sèn ku nan por a tira den kolèkt. Ta un kos serio ta. Un ta bèrdat? E ta sigui bisa, En door lege en ijdele praat en lol, die over het algemeen het leven van de jeugd typeert. Hmm. Zij jagen voortdurend naar iets dat hun verlangen naar verandering en vermaak kan bevredigen. En tenzij zij uit hun begoocheling ontwaken en weer fijngevoelig worden en het hart kunnen horen zeggen: Ik acht zelf alle schade, omdat de kennis van Christus Jezus, mijn Heer, dat alles te boven gaat, zijn zij hem niet waardig en zullen tekortschieten voor het eeuwige leven. Over het algemeen misleiden de jongeren zichzelf. Waarom? En tegelijkertijd belijden zij godsvruchtig te zijn. E úniko. Yes. Esaki? Sí. Kuainan? Over, over het algemeen? Um, um, aki ratu, aki, normalmente joyas del testimonio, um, joya de testimonio, toma un, toma dos, toma tres na spañó. Ok. Nos ta sigui. E ta bisa, Zij hebben een zeer gewillig oor voor muziek. Voor wat? Hey, voor muziek. En Satan weet welke zintuigen hij moet ophitsen om het denken geheel in beslag te kunnen nemen en af te stompen, zodat Christus ongewenst wordt. Het geestelijke verlangen van de ziel naar goddelijke kennis, naar groei in genade schiet tekort. I rumannan sa dikon esei ta bini? Pasobra nos por sinta, skucha bon, nos por sinta, nos por wak seri tras di seri, Netflix, seri tras di seri, mi tin ku kabe wak e seri, esun ta bini despues, e bo tin ku kabe wak e, bai buta stop, bai ku e kos bin bek, sinta, perde soño, keda wak Netflix pasobra mi tin ku kaba mi seri. No ta bèrdat? Anto wak kon diabel ta traha. Antes diabel tabata bisa, Mi ta kab'é net n'e momentu sensashonal pa nan por bin no pèrdè e kapítulo di mañan ku Dios ke. Pero awor aki Satanas sa ku e tempu ta kòrtiku, el a hasié mas ingenioso awor aki. El a bisa, Mi ta but'é seri tras seri tras seri tras seri tras seri. No ta bèrdat? Sinta pèrdè soño, medio tin un bai skola, tin un bai traha. Have mercy. Have mercy. E ta bisa, Rumannan, keda ku mi, nos ta seki kaba. E ta bisa, Het hart van de jeugd loopt over van eigenliefde. Dit blijkt wel uit het feit dat zij zo graag door een kunstenaar een daguerreotype van hun gezicht willen laten maken. Zij zijn echter niet tevreden met één afbeelding, maar gaan telkens weer zitten in de hoop dat het volgende plaatje nog beter zal uitvallen dan de vorige en zij er nog mooier op lijken. Nos ta huntu rumannan, nos ta nos ta lesa huntu ku mi ki kiko tin para aki nan. E daguerreotype, ora ku mi ta studia daguerreotype, e ta nada otro ku ta djis un primitieve foto. Nos ta huntu? Antes nan sinta asi, chaka, bo ta mira huma sali bai, tog? Ah, ok. Esakinan mi desendientenan, mi famianan. Ok, nos ta sigui. E ta sigui bisa, Het geld van hun heer wordt op deze manier verspild. En wat wordt ermee bereikt? Niet meer dan een armzalige schaduw. Ora nos para ketu kinan, no? Ora nos wak bon. Antes, ta masha tiki hende por hasi esaki. Nos ta huntu? Diabel a hinka e kos den, el a modernisá e kos. No ta bèrdat? E promé mobil, e promé mobil, ku a bini, e Motorolanan, ku e promé e kulkas grandinan ku nan ta tin ei, tabata tin akseso pa saka potrèt? Tabata tin, bo por a saka potrèt kuné? No, bo no por a saka potrèt kuné, tòg? Despues el a bini ku esnan ku un tiki mas modernisá, bo por a saka potrèt ku nan? No, no ta bèrdat? Pero despues a bini ku esun ku sí bo por saka potrèt, no ta bèrdat? Anto kon nos ta para? Tur hende riba dje, no ta bèrdat? Anto ora kaba, e ta bon. Anto rato, esei mi sali muchu bon riba dje. Delete, delete. Ta mesun principe. Nos ta huntu rumannan? Ta mesun principe. Awor mi bisa, ya, pero e parti di sen, kon nos ta dispidi sen? Rumannan, tin hende ta paga min sa kuantu mil euro. Tin hende ta bisa, ami tin e, ami tin e nieuwste van het nieuwste. Kua nai ta? A kiko? Kuantu el a kosta? Ai, ocho shen, nuebe shen euro nai. Tir'é den saku pa iglesia, no? Nos ta huntu? Tir'é den saku pa iglesia. No, no, esei no. Uh-uh. Pasobra mi mester ta konta. Un ta bèrdat? Anto esun, wak kon diabel ta kue. Wak kon diabel ta kue nos ora nos ta drumi. E ta hasi asina aki. Awor aki el a bin ku e kos ku ora bo no, te na ora ku bo a saka e potrèt, ku bo no a gusta e potrèt, el a hinka un kòdel, el a bisa bo filtr'é. Filtre. Ata ami, mi sa ki ora ta di filter, ki ora ta no. Ora mi mira pa tren, mi bisa, ah, bunita. Mi kasá ta bisa mi, mi yu, mi kasá ta filter na filtre. Mi sa, nos ta huntu rumannan. Quiere decir, bo ta mira kon diabel hende ta keda saka sen. Nan ta bisa, no, pero esaki ta mas mihó. Mi por hasi mas kos, pero ta ki bo mester un telefòn kuné? Pa bo bèl tòg. Nos ta huntu djis bel. No, nos tin ku buska esun di mas karu, ku por hasi mas kos, ku por hasi. Aki un par di dia segun mi nan ta inventá un ku bo ta djis yam'é e me ta kontestá bo. Pero wak kon diabel ta kue nos den trampa. Nos ta huntu rumannan, wak kon diabel ta kue nos den trampa, nos ta dispidí e sen ku Dios ta duna nos. Anto despues nos ta bisa, ora ku yanüari abri, nos ta bisa, òf nos ta bisa e ora ei, ami ta bai iglesia mas, pasobra mi a bisa nan yuda mi ku kiko, nan por a yuda mi. Pero bo ta bo tin un telefòn ta kana kuné di ocho shen euro. Kibr'é na mitar mitar no. Nos ta huntu rumannan? Have mercy, have mercy. E ta bisa, de uren die besteed hadden moeten worden aan gebed, worden besteed aan hun eigen armzalige ego. Kostbare uren van genade worden zo verspild. Pero no perde speransa. Zij die steeds iets dichter naar de wereld neigen en steeds meer daaraan gelijk worden in gevoelens, in plannen en in gedachten, laten toe dat er ruimte komt tussen hen en de heiland. En Satan heeft zijn weg gezocht in deze ruimte en lage, wereldgezinde, zelfzuchtige plannen worden in hun leven vervlochten. En dus saki tum berdat. En toro ku nos wak hobennan. E palabra di Dios ta tremendo. E ta bisa esaki. Als de jeugd, no solamente jeugd, nos tur ku ta aki den, ma e ta bisa als de jeugd Christus wil zoeken, zal Hij hun helpen Hem te vinden. Rumannan esaki ta un kos sierto, no ta bèrdat? I pa nos terminá, nos ta terminá Salmo 119, versíkulo 10 i 11, e ta bisa, e ta bisa, kabando ku 9, dor di mantené esei segun bo palabra, ku henter mi kurason mi a buska bo. No ta bèrdat? Un ta bèrdat? Anto ke ta bisa sigui bisa? No. Mm. No laga mi desviá for di bo mandamentunan. Nos a mira kon importante esaki ta. E ta sigui bisa, Bo palabra mi a skonde den mi kurason, mi mente, pa mi no peka kontra bo. Rumannan, kuantu di nos ta deseá awe di skonde Hesus su palabranan den nos kurason, den nos mente? Ku otro palabra, nos mester studia e palabra pa e palabra por wòrdu hañá den nos kurason, den nos mente. Pasobra esaki ta, e kurason aki ta djis un willekeurige spier, e ta bati asin aki. No ta bèrdat? E no tin komprendementu. Pero aki tin e komprendementu. Nos ta huntu ku otro rumannan? Si esaki ta nos deseo, nos ta pidi rumannan ku nos por Tuma un posishon pa nos por klausurá kuné. Nos ta resa, Nos amante Señor ku ta biba den alturanan di sielu, Tata un bia mas nos ta bini dilanti Señor su trono di grasia i nos ta pidi pa kada alma, Señor, ku awe den nan kurason ke bisa, Sí, Señor, mi ke tin un relacion intimo cu Cristo Hesus. Cu Señor su Santo Espiritu por dirigi nan na un manera cu Señor so por. Muy especialmente e hobennan, Tata, y tambe tur esnan cu ta presente aki nan. Cu Señor por yuda nan, Tata, asina cu nan por Studia Señor su Palabra diariamente bou di guia di Señor su Santu Espiritu pa asina ku nan por komprondé i rekonosé e tempu ku nos ta bibando aden ku ta un tempu ferfelu ku ta yegando na su fin. Keda huntu ku esnan, e lidernan di e iglesia aki, Tata, ku Señor por bendishoná nan, duna nan sabiduria asina ku nan por guia Señor su pueblo bou di guia di e Santu Espiritu. Danki pa esaki, Tata, ta nos oracion hunto cu pordon di nos pecánan, den e dushi nomber di Cristo Jesus. Amen. Awe merdia nos ta yama Dios danki ku e por a usa Brother Kenneth. Pero a trese un tremendo mensahe. Nos tin ku nos por bai kuné i tuma na serio, bai praktik'é tambe. Kier a yama e diakononan pa nan rekohe diesmo i ofrenda i tambe praise team. Bo ofrenda di amor. Pasobra gran fieldat aki ta wòrdu demostrá dor di bo diesmo, bo ofrenda, duna tur ku amor na bo Señor. Ta mas bendishoná pa duna ku risibí. Trese bo ofrenda di amor, pasobra gran fieldat aki ta wòrdu demostrá Dor di bo diesmo, bo ofrenda, duna tur ku amor na bo Señor. Amen. En la vida, no todo es fácil. A veces le toca a uno trabajar extra para obtener logros. Pero eso no me ha desanimado, al contrario, me ha dado más fuerza para seguir adelante. Las cosas ya no son iguales que antes de tener esa discapacidad. Ahora me toma más tiempo que antes para hacer algo, pero hay que hacerlo, aunque me toma más tiempo. Cuando yo era pequeño me detectaron escoliosis, así que tuve que someterme a dos cirugías, unas a las 14 y la segunda antes de cumplir los 18. Esto fue en el año 2001 y después de esa cirugía yo quedo en silla de rueda. En el año 2003 yo estaba visitando una iglesia pentecostal. Yo tenía casi un año luchando en oración porque sentía que Dios me estaba haciendo un llamado para predicar su palabra, pero no tenía el valor suficiente porque yo era muy tímido para hablar frente a muchas gentes y tampoco tenía conocimiento de la Biblia, así que no sabía cómo, cómo empezar. Pero el Espíritu Santo no me dejaba tranquilo, me seguía llamando para predicar su evangelio y también para bautizarme. Yo tenía el deseo de bautizarme en esa iglesia, así que me apuntaron una fecha para bautizarme. Pero la fecha del bautismo pospuse dos veces. Entre tanto recibí una invitación para ir a una campaña que era debajo de una carpa. Pero fue ahí cuando Dios me llevó a la iglesia adventista del séptimo día. Entonces ya Dios había escogido una fecha para mí, para mi bautismo, cual fue el 13 de septiembre del año 2003. Cuando estaba recién bautizada, yo empecé a pasar más tiempo estudiando la Biblia, estudiando junto con un libro que llama El, el laico y su fe y un libro, un otro libro que llama Eventos de los últimos días. Y así yo empecé guiado por el Espíritu Santo, preparando temas para dar estudios bíblicos. Y así poco a poco empecé a dar estudio y también empecé a preparar sermones para predicar. Haciendo la historia todavía más corta, yo amo predicar y dar estudios bíblicos, ya que siento que eso corre por medio de mis venas. Y pasé de dar estudio bíblico a predicar en la iglesia, de la iglesia en campañas, en las calles y barrios, pero en el año 2015 Dios ha puesto un deseo en mi corazón de tener mi propio estudio de grabación y de tener también un canal de televisión y radio y para empezar a grabar mis predicaciones y así poder compartirlo por medio del internet. Pero no tenía los recursos para comprar equipos nuevos. Estaba orando para comprar equipos, aunque sea de segunda mano, para continuar con la obra de este modo también. Y ahora que tenemos el problema de la pandemia, eso no me detiene para hacer la obra de Dios, pues estoy haciéndolo ahora mucho más por medio del internet, predicando y dando estudio bíblico cuando no puede estar físicamente en un lugar. Y esto es lo que Dios está diciendo hoy. Como dice en Filipenses capítulo 1, versículo 6, estando persuadido de esto, que el que comenzó en vosotros la buena obra, la perfeccione hasta el día de Jesucristo. Así hoy podemos estar animados. ¿Por qué? Porque Dios ha empezado en mí y también en ti una buena obra. Y la promesa es que el que empezó esta buena obra, él mismo va a terminarlo. Y con esa palabra yo quiero animar a cada uno de ustedes que me está viendo ahora, a pesar de nuestra discapacidad, sabemos que cuando no podemos hacer la cosa de una manera, hay otras maneras de hacerlo. Y hoy, como estamos en medio de una pandemia, podemos ver que hay países, hay lugares que hay lockdown, hay toques de queda, así que no podemos quizás estar físicamente para predicar en un lugar, pero hoy tenemos medios como Zoom y otros redes sociales como Facebook también, que podemos hacer la obra. Así que tenemos que buscar una forma para hacer la obra, que nada y nadie nos detiene para predicar el Evangelio de Cristo Jesús. Así que cuando leemos en el libro de Josué capítulo 1 versículo 9 dice: "Mire que te mando que te esfuerces y seas valiente, no temas ni desmayes, porque Jehová tu Dios estará contigo donde quiera que vayas". Así que Dios va a estar conmigo, Dios va a estar contigo, Él ha prometido y el que ha prometido es fiel. Así que sigue confiando, sigue dando esfuerzo, sigue luchando y que nada y nadie nos detiene. Que Dios te bendiga.